Riureu. Program yangmida khalei nathum saikorali rimeikapta iwui ringkaphā salam mida lei. Iwui aming Ungshangshim Chaongnao hoya. I District Legal Services Authority Ukhrulwui panel advocate na. Aja District Legal Services Authority Ukhrulwui legal awareness program akha sāda singda khaleina. Latluida District Legal Services Authority khalei hiwui khamataiya ningrinna ithumwui apamli ainwui khalem eina khami khangachon hi shukhui tamkhuilaga samphang ngasak phalungra kajina. Chithāda sāda ithumna aja consumer rights wui matangli teomeikha nganā ngarumsa. Consumer rights jiakha consumer wui mashun kajina. Hi India li khare sāda 1986 li Consumer Protection Act da consumer bingwui mashun ngākmi khavaiwui ain sāda India sorkarna khuikharāna. Kala zingkum 30 langwui thili 1986 wui Act chi 2019 li kathara Act sāda India wui Parliament na pass sāluishita. 2019 wui Act hina 1986 wui Act li mathāmeida, paimeida kala consumer bingwui mashun chetmeida, chungmeida ngākmi khavai semluishit kahai Act na. Matailāk eina otyur semkashokabing, khayorbing, electronics wui service khamiyabing, khanguiya advertisement khamibing hili chetlāk kahai tandi kala shongranmi khavaiwui Act na. Kala langmeida khon kazār kashok chitharan case masāla chamna khamiwui apongla mathāmeida semshok kahai ainna. Ithumna shumeida khamataiya provisions bing chi yangngarumsa. Khare sāda consumer kaji khipāli kahokhala jilaga Act wui Section 2 wui subsection 7 li hithāda kapihaida lei. Consumer kaji hi kachikathā mi khipā khipā kharanu, khikhikha ot aman milaga khalopa chili consumer hoi. Kala kachikathā aman milaga sheba kasā maningakha otram khangathali khavaiyapa maningakha chikathā service kakhuipa chili consumer hoi. Praman sāda ngalā shakazā kathāli khikhikha function kahak khalei atamli aman milaga zāthan hāngmi khavai khavai chikathā thā chi service kakhuina. Khavaiyapa chili consumer hoi. Kala langmeida khalopa chi mang maningla chikathā lokahai ot chi shikachinapa kala service sheba samkaphang mi khipā khipā kharanu chilila consumer hoi. Kha kachikathā mi ot lokhuilaga a yorkhui khavai ot chi maningakha leilon khavai kasā mi chiliva consumer mahomana. Kala ot khalo kaji hi offline eina maningakha online eina khalo katonga zangser kahaina. Kakhaneli consumer wui mashun chi khikhala, khipā mameikhala jilaga Act hiwui Section 2 subsection 9 li mihaida lei, chibing chiya khare sāda consumer akhawui mirinli kala lanli sāzi kapai kala kulashi kapai otyur semkashok, khayor or service khamiwui eina ngākkhami. Kakhaneli consumer akhali otyur kala service khamiwui aman, quality or quantity maningakha standard hikathā thā hi khi kapikta kasā khayorwui eina ngākkhami. Kakathumali consumer li otyurbingwui aman chālāk kahai rate chili samphang khangasakwui assurance khami. Tanja apam kachā yaruiwui kazip kathāli consumer wui interest ningkachāng chi nganāmida khuisangmira kajiwui assurance khami. Consumer li makhamashung khayon khalang, kakapik khangui otsak sākahai chiwui vang compensation, relief samphang khavai tānkhangasak mashun, kala khanaoli consumer wui matangli theikhui ngasak, theikhui khangasak awareness leikhangasakwui mashun. Kakathumali ara consumer li mikahai mashunbing hi violate sākahai chitharan, khi kala khi sāra jilaga Act hiwui Chapter 4 li Consumer Disputes Redressal Commission lingkahaida lei. District kachida District Consumer Disputes Redressal Commission, o chi maningakha District Commission da lei. Hina pheisā crore 1wui azingli khalei disputes bing chi singra. Kakhaneli State Consumer Dispute Redressal Commission kala chi maningakha State Commission da lei. Hina pheisā crore 1wui eina thuilaga crore 10wui alungli khalei disputes bing chi singra. Kala District Commission na tuitak tākahai chili makapen leihaida appeal kharā application chila singra. Langmeida khanaowali National Consumer Disputes Redressal Commission, o chi maningakha National Commission da lei. Hina pheisā crore 10wui atungwui disputes katonga chi singra. Kala State Commission na tuitak tākahai chili makapen leikahai appeal kharā application chila singra. Langmeida National Commission na tuitak tākahai chilila makapen khalei chitharan Section 67 wui athishurda Supreme Court li zimiksho 30 thangwui alungli appeal thāsangpaira. Kha Section 69 athishurda District Commission lapai, State Commission lapai, kala National Commission lapai, otshot shok thangwui eina shānphoklaga zingkum 2wui alungli complaint chi thāsang phalungra. Khamateli Act hiwui Chapter 5 azingli case masāla party khaniniwui khamayā alungli chamna khuikhavai provision mihaida lei. District Commission, State Commission, o chi maningakha National Commission hibing hili mediation cell avavu attached sāmihaida lei. Hina alternative dispute redressal mechanism akha sāda dispute thakmeida kupsangmiya. Consumer Court li atam lan tinglaga tui ngaheiki kaji mahutli thakmeida, paimeida chamna khuipai. Kaphangāli Act hiwui Chapter 3 azingli Central Consumer Protection Authority, o chi maningakha Central Authority da lingkahaida lei. Central Authority hili paklāk kahai pangshap chishinmihaida lei. Authority hina consumer wui mashun violate kasā saikorali saklāk eina mikyan zangmira. Langmeida authority hiwui azingli investigation wing la shomihaida lei. Complaint kasā maleila, a khalattana, awui ningkhān eina investigation or proceeding singkakashapwui pangshapla mihaida lei. Katharukali, makhamashunga thānkhanguiya advertisement kashok manufacturer or company chilila kakham kala khangui tharan fine kala jail li tuknar khavaiwui tuitak tākashap pangshap Central Authority li mihaida lei. Langmeida, chikathā thānkhanguiya manufacturer or company chili kakatoma mi, kakatomabinglila kathing kala tandi mikhavaiwui provision la zangda lei. Hili matailāk eina celebrities bing, o chi maningakha kaphaobingna manufacturer akhawui product advertise sākhami chitharan, thangmeilāk eina otyur chiwui maramli theikhangasaka, theikazakzaklaga kasā darkar sai. Maningakha chiwui shongran chi ala kaphungli zangki kajina. Kashinili, kala naomeikapta 2019 wui Act hili lairik eina complaint thākasang mang maningla, ara online eina complaint sākapaiwui provision mihaida lei. Kala redawui Act li ot khalo apamli maningakha khayorpawui registered sākahai office wui jurisdiction mangli complaint thāsangpai kasā chi, ara khalopana khalei or kapam apam, ana ot kasā apam, leikhalon apam, awui office branch kasho apam, da hikathā thā jurisdiction pakmeikharda ngarumsangmihaira. Matailāk kahai akhava, ara internet or online wui market leikhalon haksang mamān haoda, hiwui, hili pheisin sālaga saklāk eina semkahai Act na. Teleshopping, e-commerce, online auctions, hikathā thā katonga hi ara Act hiwui alungli zangser kahaina. Ara consumer bingli ning ngasharlu, machiluila, khayorbingpali ning ngasharlu kajiwui ainna. Ithumna Manipur wui case akha khani yangsei, ithumwui apamlila relate kasā case na. 2008 li Imphal West wui District Consumer Court na Pheiroijam Rajen Singh kaho fair price shop agent akhali lupā 4000 fine tāmiya. Hiwui vang, khiwui vang khala jilaga, ana sāmwui aman lupā 3 eina yorlu kaji chi lupā 7 eina yorhaowa. Kala AAY card holder pali 35 kilo kachāng kachida milu kaji chila 10 kg mang mikahaiwui vang card kasingpa china, chikha consumer pa china, District Consumer Court li complaint thākasangna. Director Postal Service Manipur versus Moirangthem Rachananda Singh wui case chili Moirangthem kahopawui parcel akha postal service eina khaung tharan kaihailaga ungrāsai. Kala ot chi kaphai eina ot kaikhala shimānhairasaiya. Consumer Court na Postal Service Manipur li lupā 30,000 fine tāmiya. Langmeida, Sagolsem Narayan Singh versus Director RIMS Hospital chilila, hospital wui doctor or nurse bingna patient akhali mathāda kazat diagnose masākhami, kala treatment kasāli neglect sākhami, hiwui vang patient pa chi thikahaina. Chithāda sāda, avāvana case hi State Consumer Court li thākasangna. Kachangchangda court na RIMS li kathi shimkhurli compensation kala case khangahaiwui amanla runkā khavai order tāmiya. Chithāda sāda consumer bing ithumwui mashun chi theikazakzakta ot khaloli, service kakhuili, nawui mashun chi singtitlaga nali machipat khavai, makapik khavai nganingtitlaga okthuilu, kala nawui eina kateilila kakatom langmeida shukkakhui samphangranu kaji hi hānglaga iwui topic hi hili kupsanghaoga. Kupmeida theikhangaibing maningakha khikhikha problem or issue khaleibingna ishiwui front office li rāngasanmipaira. Ishi District Legal Services Authority Ukhrul wui front office hi Ukhrul wui Chief Judicial Magistrate Court Complex alungli leidalei. Maningakha phone einala ishiwui helpline number li call sārāmipaira. Helpline number na 6009904972. Hina iwui program khangachang sāhaoga, nganākhui kahai nathum saikorali theikakhui, tamkakhui mataikasang sāranu. Ningshilāka.